तो गुड मॉर्निंग गाइस है ना है कताल वीडियो नरक न जतन लामसगो iko yang video rok chaklaya konoi mane tonglayo blog banoklai tongo hingkai jong tini taisa thangna nailai tongo abon norok sogoi saimanai bo jaga hingkai asa khai norok an video no support khaya no hnoi tei choya kare an video nai tomo bogoi norok no joton no paiplaya hambai hingkai onek dineng thaka video rok banok jaya mane chini yang to current rok kuring thaka mon buka video rok snamda yang tongo hingkai tabuk current phaikaba tabuk video ta sela gola renan bogoi chesta khaya no hingkai omo haita hingkai mane tini to tandalai satung tung sapkau tibi satung tung ya kone thangnai goriawo wati phaya kone current thang manse fast phailya 2 din kha phaimani hingkai video rok panangman bo kisa mane mut kuring thongwa mon muka video rok banak jagya hingkai tabo sung hingkai tini kisa beranya nih noi sawya kunoi salaya kunoi dolok bete thalaika hingkai narok hinano tamo dele no mo borok mang ani video one blogo tamo nini dol morok simida hino saimalia tamgo hingkan close friend rok paino ang sob somoi tongo angte joto borok mane jung je kono somoy phone friend khanani ba dolong nan hingkai sikang nong bujui sujui dolong di loya kai tabung ni dinang kai ekdom mini life barbat phonoi thangmano tamni bagai ngi tabung din dunia na khamya kai ko sung tabung thalai sinai tabuk ke restoran do asuk laisa kisa manurok na harna ni bagui tabuk no panga atai kotor itu parga sana thangai abo so canteen ni kisa samung rung hanai la kita telang sapai telang thanda cool drink to nakana thangai habe buti hai to nenrak sewe sen video ini lagi mau channel enggak jom tawa habla sinai hatai kotor iko pargo already hablai kai jung thangmani kubuni jagao takaisa jaga thangmani se amoni pore abo tini kisa bondo ni bagaro ma phailai ka kai satung thangmani bago anga bogarok sogaro ekdom tam togro kongo tongo yang kai bamboo ni bridge mane abo tabung kai sung kisa pet puja khalenan bagai lunch lunch time sajile acha tabung asuk lai sinai ta yang odara sung phelai jak mamang tono yang ro sung thana tongko sobai kai ko nai ne de sabu wah mo pura original organic pure mo pura pure mal nana de war phno rimano bo tabo ki ko kalaijak pura view point lo bo jagane boromor view point khare pura kanan hingkai pura ba 4-5 menit nanggo lengoi thango hingkai naide sabai jak ayo umayo pura sabai jak view point nomor sip wah onek aram nang khawra phai to leng toi ko taisa taka no ko sabai jak tabukai thasing kai oro tongmani tabkharo phai ka ban bor next oro thanai tarpore ka engono ko thangpai lesinai so tabkai sanna jorang tokha
Oi yang masih sibuk kotor. Nah jadi. Mo hangkai tamo sibuk nai di wah banok kam serakai no. Hangkai mo hangkai saya nung mapu. Iko sarang nung lemon ora. Tei ke apa jadi yo jaga wo. Girlfriend boyfriend baik hangkai wo jaga wo asugoi ada remano. Ama haika. Yang kai sini di plaza tradisional je gairing no pangjak oroi ko mong sini sini nok hukumu norogoi senamjak sini gairing nok kai oro kebra tong nai gana oho ai tabang gairing go sapajak norok pok borok nih kumpui rogo nu kena kumpui film rogo o jaga o bo gairing tongo gairing gong go no sibuk musle no tan mani bini kumui no hingkai norok tebo nu kena matia film rogo agini kesam film rogo mahai no gairing nogo gairing rog no ti no banogo hingkai ora phaiga hingkai norok morok naidi morok nanya ni moto agini siri siti norogoi banok jak bye bye Boramura Eco Park Asal nanti nih Tini nih. tahu zarang tini nih paitak pakai tata bye. kata bye bye khatam tenen video arna fresh malai phina next vlog